Hey guys, andiyani noba kwenzeka ntoni kule weekend siya kuyo. Ngathi hayi le genge ithathele phezulu gqithi. Osisintombi entsha bafuna usigila ngezazuza upha emjayiveni mfondini. Ubabona xa ugqitha kuba mamlishe nje into ongayivanga uzisela ndlebe uzosabela awuzikakuphuzi. Akuthi mfondini ngeza kisses manzi. Ngathi utsalwa ngalaplanja yo-unblock isink. Baba proud kanjani ke baba ubhanqa bekiss? Yi-foreplay le yakuba sezixelela uba uhamba nayo namhlanje. Shoda nje akunyengezele sathixo seCleo okanye iQuid. Uweske baneza lipstick zibright bazama uba ini kaloku. Ufika umuntu njengenyeke ezipepule ngathi zigalelwe ink ezilonda. Umoshe watshintsheka ke wena ila nonsense yala kiss. Oh, uyaba imofi ubusuku bonke. Uvekala yo Thobz yazoyika impundu. No, wanoyika impundu yika wena ntombi ethemba. Anizokwazi kaloku uzibona senivuka ebhedini exhawukaze nentsule nemali yezabakkie zamapolisa fondini. But ke wethu guys abantu nabo manje abasisaba manje yo nabethandiwe nabo shem khona amaqhawe azabathanda ayi nothi mina